Here's to a fair fight. Hope you'll put up a fight! Round one. Fight! Ich bin nicht allein. No! Is that it then?
got a lot left in the tank. Round two. Fight. Yoga. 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 Yoga
potential. Fight! Round! Fight! Get ready! Dummy! Yeah. Time to hustle! Come on.
Desert Storm!